Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, ntawm no rov qab yog Hmoob Thaj Pem dua na. Yuav rov qab tuaj ntsib rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus saum lub ntuj YouTube no, rov qab tuaj tham txog ntawm peb Hmoob li tej teeb meem nyob saum lub ntuj huab ntuj cua. Tuaj ntsib rau peb yav tsaus ntuj no no ces tuaj tham txog ntawm Tsheej Muas hab Ntxawm Faj ob tug rov qab tuaj li plaub li ntug saum lub ntuj huab ntuj cua no. Yog li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, vam caj sab tas peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsis hais koj nyob rau sab ntuj twg, tuaj puv txug kuv tshooj channel me me ai no los thov tuaj pab tsa lub taub teg, tuaj pab subscribe pub rau kuv tus kheej. Yog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, tham txog ntawm Tsheej Muas hab Ntxawm Faj ob tug no mas, tej cov teeb meem hais txog ntawm cov lus dlev lus npua xws li tshwm sim ua ntu quas zug nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, peb yeej hnov yeej pum yeej paub txug saum lub ntuj huab ntuj cua no ua ntu quas zug txug ntawm tus Ntxawm Faj nyob rau qaum teb teb chaws Nyab Laj. Yog vim li cas tam sim no Ntxawm Faj hab Tsheej Muas ob tug yuav rov qab sib foob moog rau tom nom tom tswv? Koj yeej tas koj yog tug yog, kuv yeej tas kuv yog tug yog. Koj yeej khav raws li koj txuj kev txawj kev ntse, kuv yeej txawj, kuv yeej khav raws li kuv txuj kev txawj kev ntse. Kuv yuav muab qhov teeb meem no tham ua ib leej qho laug lub caij lub nyoog, qhia ua ib tug qauv tham rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tug. Kuj thov zam txim txug ntawm Tsheej Muas hab Ntxawm Faj ob tug tshwj xeeb tshaj plawg yog muab meb ob lub npe muab meb ua ob tug qauv coj lug tham saum no. Meb tsis txaus sab no los sau ntau sau ntawv tuaj, kuv li mam muab tshem tseg no yom. Yog li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, peb txhua leej txhua tug tuaj txug ntawm no lawm mloog kuv tham seb nyob ntawm kuv sab kuv seem kuv ho tham raws li cas, puas nkag li mej lub kev los yog mej txuj kev xav no na. Hais txug ntawm Tsheej Muas no mas peb yeej paub nws yog ib tug keej ua YouTube puas ntxuv lug lawm. Ho txug ntawm Ntxawm Faj no mas zoo nkaus li tim Ntxawm Faj nws ua YouTube los tsis ua kuv tsis paub na, tab mas nws yeej nrov tshaj plawg rau sab seem Facebook hab TikTok na. Ces nws nyob nws Facebook hab TikTok mas naj nub nyob laij li lug, naj txhua txhua hmo nyob laij na. Tab mas ib ntus no ces Ntxawm Faj no mas zoo nkaus li yog Ntxawm Faj hab los mas nws yeej naj nub hais lus dlev lus npua, naj nub tus twg tuaj sau ntawv phem me ntsis rau nws mas nws moog tshev tus ntawd tam sim. Tus twg hais ib lo lus phem rau nws me ntsis mas nws moog muab tus ntawd tshev dlev tshev npua, tshev ua lus dlev lus npua, tsis yog tshev tus ntawd tus kheej xwb, tshev kis tag nrho rau vaj tsev neeg huv tib qos sij hawm. Qhov no kuv tsis paub tas xyov Ntxawm Faj nws yeej coj nws ib txuj cai los yog coj ib tug cwm pwm zoo li ntawd, los yog nws txhob txhwm moog tsawm neeg tshev neeg zoo li nuav, kom nws tshooj Facebook hab tshooj TikTok nce na. Kuv tas koj yeej yog ib tug neeg nrov lawm tsis tag koj yuav moog cem qhov dlev qhov npua, cem kis rau vaj tsev neeg tag nrho huv tib qos sij. Xyov koj tus cwj pwm ko yog ib tug cwj pwm zoo los yog ib tug cwj pwm phem na Ntxawm Faj na. Xws li tsis yog ntau ntau tug tab sis mas yeej muaj qee leej qee tug yeej tuaj cheem koj, yeej tuaj hais koj, yeej tuaj xav kom koj tswj koj tus kheej, koj tig rov qab lug hais lus zoo hab. Koj yeej yog ib tug neeg nrov lawm, txawm koj ua yam twg los neeg yuav tuaj caum yuav tuaj saib. Tsis tas koj yuav tuaj hais lus dlev lus npua tuaj muab luag tshev quab dlev zis neeg nkaus nkaus xwb li. Koj tshev luag tus sau ntaub sau ntawv los koj tshev tag nrho luag vaj tsev neeg huv tib qos sij kis rau hauv li. Xws li tam sim no, piv txwv li tam sim no na, koj tshev txug Tsheej Muas los koj tshev txug Tsheej Muas tus nam tsev puas yav thaum ub thaum i, Tsheej Muas hab Tsheej Muas tus nam tsev ob tug ntawd yuav laug yuav laus sib nrauj ob tug rov qab sib yuav na. Koj tseem tshev moog txug tas o, Tsheej Muas, thaum Tsheej Muas ob tug yuav laus sib nrauj mas Tsheej Muas tus nam tsev mas mus tham hluas nraug mas hluas nraug coj mus pw tom npab pav mas tom tseeb o, kev ua kev txhaum kev ua kev lij li. Yog vim li cas yog Tsheej Muas, txawm tas yog Tsheej Muas tuaj tawm tsam koj los yog Tsheej Muas tuaj hais lus phem rau koj no los koj yuav tsum hais txij txug ntawm Tsheej Muas xwb, koj xob kis mus txug Tsheej Muas tus nam tsev. Vim Tsheej Muas tus nam tsev nws tuaj tsis tuaj thab plaub nrug koj na. Nws yeej yog ib tug nam tsev zoo muag khoom online nyob tom vaj tom tsev, yog ib tug ua naj nub ua movie, tuaj tsis tuaj nrug koj thab plaub na. Txawm koj tseem xav tas yog Tsheej Muas tuaj thab plaub nrug koj no los koj ho hais haj tham txug Tsheej Muas xwb. Koj yuav muab Tsheej Muas tsawm dlev quas zem neeg ua li cas no los nyob ntawm koj lub peev xwm, koj tsawm tau. Tab sis mas koj ho cia li moog muab Tsheej Muas vaj tsev neeg tsawm huv tib qho seb. Ces kuv saib hab peb cov nam cov txiv txhua leej txhua tug yeej pum yeej saib. Tej zaum koj ua li nuav tsis tshua yog cai pes tsawg lawm na, Ntxawm Faj na. Koj yuav tsum saib xyuas yug tus kheej kom tug hab, tswj yug tus kheej kom tug hab. Yug tsis xob ib nim ua cag ob ua cag los kub los npau los kub los ntaiv, yug naj nub moog muag tshuaj, moog muag khoom online, luas ntsa yug tus lub ntsej muag yuav zoo li cas. Yug ua li nuav yug coj yug ib tug cwj pwm phem, yug coj yug ib tug xeeb ceem phem. Ib nim ua cag los yug kub yug npau, ib nim ua cag los kub yug ntaiv. Ua li nuav ua rau koj cov qhua, ua rau koj cov qhua uas tuaj txhawb koj, koj cov fan tuaj txhawb koj, koj cov qhua tuaj yuav koj tej khoom, ua rau luas poob sab koj zuj zus, ua rau luas zam dleb koj zuj zus. Vim yog koj tog tsis yog ib tug hais hnyav me ntsis hais phem me ntsis rau koj li. Peb ua neej nyob saum nruab teb nuav yuav tsis muaj ib tug zoo 100%. Txawm koj txawm kuv txawm peb txhua leej txhua tug yuav tsis muaj ib tug yuav sab ntev los 100%. Tej zaum koj hais mus txug luas lawm luas yuav tuaj hais koj ib zaj ob zaj, koj yuav mus hais luas ib zaj ob zaj. Luas tas peb tso saum no los peb ncauj pauv ncauj, tug twg hais koj koj hais tug ntawd, xob los mus kis toj kis peg. Qhov uv tau los yuav tsum uv, tsis xob qhov twg los yus coj lug hais tag nrho. Yus yeej yog ib tug nrov, yus yeej muag khoom moog tau zoo lawm, yus yuav tsum coj yus lub meej mom kom zoo, yus yuav tsum coj yus muaj ib tug cwj pwm kom zoo, kom neeg ntiaj teb no luas tuaj qhuas, kom luas tas ob tug Ntxawm Faj ntawd mas tog nws muag khoom zoo sis mas nws yog ib tug neeg zoo kawg os, hais lus zoo, coj tug, tsis muaj qhov kev kub kev npau, tsis muaj qhov kev xaiv kev lus qhov twg. Ua li nuav mas neeg ntiaj teb li tuaj qhuas, luas li tuaj caum, luas li tuaj txhawb koj. Vim tam sim nuav koj yeej yog ib tug puj nrauj, koj yeej tshuav tej tub tej nyuam yuav noj yuav haus, koj li naj nub tuaj khwv los tej nam tej txiv tej zaum luas pum txug koj lub neej, luas yuav rov qab tuaj caum, luas rov qab tuaj txhawb koj. Tab koj yuav tsum tseg koj tus cwj pwm, naj nub hawv tuaj nrug tus ub tus nuav ntxi pim lij pim, tseg txuj kev hais lus dlev lus npua, tseg qhov kev hais tej lus phem, tsis tsim nyog yus hais. Yus yog ib tug nam tsev lawm, yus yeej muaj me tub me nyuam tuaj luj luj, yuav tav nam tav txiv tuaj luj yus li yus lawm. Kuv pum txug koj tso ntawm koj tus ntxhais mas tsis paub yog tseeb los yog cuav sis mas koj tej ntxhais tej tub yeej luj tag lawm, tuaj tav nkauj tav nraug tag lawm. Yog vim li cas koj ua li nuav yuav ua rau koj tej tub tej nyuam tej tub tej kiv nws coj koj ib tug cwj pwm, coj koj tus xeeb ceem, tas koj yog ib tug leej nam koj yeej ua tau, tom qab tej tub tej nyuam puab yuav ua raws nraim lawv li koj. Ces qhov nuav yog qhov kev luas tas ib txheej ua rau ib txheej, ib tam ua rau ib tam. Tsis xav kom koj xob moog coj ib tug xeeb ceem tus cwj pwm zoo li nuav lawm. Tham txug ntawm tij Tsheej Muas nuav los yeej pum txug Tsheej Muas yeej nrug koj hais tau ob peb clip ua ntej dhau li ib lub hlis tas nuav lawm hab, tab tsis paub xyov yog vim li cas tam sim nuav meb ho rov qab muaj teeb meem. Kuv yeej pum txug ntawm Tsheej Muas yeej tso ib co ntaub co ntawv tas tus Facebook uas muaj lub npe hu Tsheej Muas sau ntawv rau Ntxawm Faj ntawd no mas yog ib tug Facebook cuav, tsis yog Tsheej Muas tag tag no na. Qhov nuav no ces kuv yeej pum Tsheej Muas tso ib co ntaub co ntawv tso ntawm nws tshooj Facebook ces tso li ntawd. Hab tsis tag li ntawd no los tam sim no Tsheej Muas twb vim yog raug Ntxawm Faj tuaj muab tsawm ua dlev ua npua, tsawm kiag txug nws tes tus nam tsev vaj tsev neeg, tsawm li yam uas saib tsis taus nws hab, tsawm li yam uas ua rau nws kuj noog tsis taus. Nws yuav muab tej cov lus nuav coj moog rhuav, Tsheej Muas yuav muab tej cov lus nuav coj moog foob rau tom nom tom tswv. Vim yog peb kuj nov txug ntawm Tsheej Muas kuj tawm tuaj tas Tsheej Muas tab tom nrug ob tug laug yawm sib tham txug ntawm txuj kev Ntxawm Faj tau tuaj muab nws tshev nws tsawm zoo li tsis raug kev raug cai, hab naj nub tuaj tshev lus dlev lus npua li nuav no ces nws yuav muab foob rau tom nom tom tswv, kom nom tswv los puab yuav moog ua hauj lwm rau Ntxawm Faj, kom Facebook los yuav tuaj ua hauj lwm rau Ntxawm Faj. Qhov nuav kuv yeej nov txug ntawm Tsheej Muas nws sab nws seem. Ces kuv yuav xav li nuav, Txawm ua li cas no los ncu qab ntsoov, peb yeej yog Hmoob ib yam. Meb yuav tseem ua li cas, meb yuav tseem ua hauv av tiv saum lub ntuj, ncu qab ntsoov, meb ua tag, meb yuav yog ob tug poob nyaj. Lawv tas ncauj pauv ncauj es muab tso tseg xwb no los, vim yog peb Hmoob yeej coj ib tug cwj pwm phem phem, coj ib tug xeeb ceem phem phem li lim hiam. Es yog tas ncauj pauv ncauj muab tso tseg no los kuj yog qhov zoo, ho yog tsis muab tso tseg es yuav foob kom ib tug yeej muaj yeej muaj swb no los, qhov nuav luag nom luag tswv luag yuav tuaj paab meb kawg na, tab meb yuav tsum ib leeg poob ib pob nyiaj rau luag na. Yam nuav yog ib yam luag tab, yus nyob yug, plaub ntug tuaj nrhav yus. Yus nyob yug, nyiaj txag yus tuaj khwv tsis tau, los yus ho tseem yuav xa ib pob nyiaj mus rau tom nom tom tswv, kom luag nom luag tswv luag tuaj nrug yus hais plaub hais ntug. Tej yam nuav yuav ua rau luag nom luag tswv luag tuaj luag, tuaj nyog txug ntawm peb tsev neeg Hmoob xwb. Qhov nuav kuj xav qha kom meb coj tug xav yog hab, seb puas tsim nyog meb yuav sib foob, puas tsim nyog meb yuav tuaj tawm tsam lus dliv lus npua saum huab saum cua nuav ib zaug ntxiv lawm. Tej yam nuav yog tej yam coj ib tug cwj pwm xeeb ceem tsis zoo rau cov tub ntxhais rau tom qab, coj tej yam uas ua rau neeg ntiaj teb no tuaj hnov tuaj pum tuaj saib, luag yuav ua qhov kev kawm, tseem yuav tsis zoo rau tej tub tej nyuam. Ces vam thiab cia siab tas meb yog ib vaj tsev neeg Hmoob, yog peb ib teev tshav Hmoob, kom meb coj tug, kom meb tswj meb tus kheej kom tug hab. Tej yam no seb puas tsim nyog coj mus sib foob rau tom nom tom tswv. Yog meb xav tas yog tsim nyog foob heev lawm no los kav tsij npaj ib leeg ib pob nyiaj, yuav mus sib foob seb tug twg yuav yeej, yuav tug twg yuav swb. Txuj kev sib foob no lawm no ces yuav tseem muaj tug yeej tug swb xwb no na. Yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, mej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg mej xav li cas txuas ntawm Ntxawm Faj hab Tsheej Muas ob tug qhov teeb meem zaum no? Qhov teeb meem zaum no tsis yog ib tug qhov teeb meem plog dlig lawm, yog qhov teeb meem kis toj kis peg, yog qhov teeb meem luj, yog qhov teeb meem sib foob mus rau tom nom tom tswv, kom ua ib tug muaj yeej muaj swb nyob rau hauv. Yog kuv tsuas tham raws li kuv txuj kev xav, kuv txuj kev paub, kuv txuj kev to taub. Vam thiab cia siab tas peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, mej tuaj caum tuaj saib txug lawm, pab sau ntaub sau ntawv raws li mej txuj kev xav tso hauv kuv tshooj channel me me ais nuav, ua qhov kev txhawb sab txhawb ntsug rau kuv tus kheej, ua qhov kev kom peb neeg ntiaj teb no tuaj caum tuaj saib tuaj pum txug koj tsab comment, luag paub tas koj xav li cas. Yuav ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, peb mam sib ntsib dlua rau zaj clip tom qab nuav. Ua tsaug ntau.